Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kaya mga idida ama babaluya mga maranausong na dia kanay di plila lilang nagubiyakan di kukurmat siya yang kaya turugan namiya tarintang amataya. Madegan na laduayunan datwayan so kanakan sauna na nagusubay presidente na din subaya maladita gusto ka panganganon na paundiriran na nagyamatay danan na kalangon-langon na langwan na admin na gusto mga opisir sa katina banidun tatang kay sa sudisya wassalam.
sadereka